ha sulod han hospital. San-o pa daw la ini mahuhuman nga mga unos ngan kasakit ha kinabuhi ta, kay tikaharani na an Pasko, pero waray la nga haw-ak nga dahayo. An Pasko diri para la ha kumpleto, diri la para hadton nakakapanguli ha iyo. Para liwat ha mga nagburublag, ginbayaan, nag-uusahan, nasasakitan, naghuhulat han kiwa han Ginoo yana nga Pasko. Magpapasko na la, adi pa ako nahigda ha akon ginkaadmitan. Mahuman na la an mga panarit, waray man lahi ako makaupod ha ak mga kasangkayan. Tungod kay harani na an Pasko, na ikauruli, nagadudughi ako. An Pasko diri para la ha kumpleto, diri la para hadton nakakapanguli ha iyo. Para liwat mga nagburublag, ginbayaan, nag-uusahan, nasasakitan. An Pasko diri para la ha may kapas, diri la para hadton mga may Christmas party ha gawas, para Medyo ako, nagpapasalamat ako nga dako nga salamat kay inabot ha akon. Nag-62 years old ako, pero yana la ako nakatanggap ng sulod. Wow. Oo. Thank you, I'm very big. Thank you. Welcome po and Merry Christmas from JCI. Nagpapakilala ko sa iyo. Sana ha sunod nga tuig, amo gihapon na dito. Yes. Merry Christmas. Thank you, thank you. Makahinumdom kita han ginbuhat han Ginoo. Kumadi ha aton, talwason an sala, ihatag an kinabuhi niya. An Pasko diri la para ha imo. Para imo, para liwat ha akon ngan ha tanan nga mga tawo. Para liwat hadton nagtatrabaho, nagkakaabtan ha trabahuan. An Pasko diri la para ha aton, para liwat hadton mga kablasanon. Tungod ha iya may kinabuhi ka, may-ada kalipay, may paglaom kita. Diri na huyo magkiwa it Ginoo, bisan diri Pasko, bisan san